Ariel. Mado na mi sa lake. Hi, Beng. Hi. Hi, Frel. Hi! Abi ko ako. Mag-tiktok ta dito. Ito mi Doreen. Bye-bye. Picture ta, Beng. Dari na lang sa akin ni selfie. Dito ako napasok sa may mga We're go home na. Different. So hungry! So hungry? Hi po, Market Station. Dili na mi guys, manamig laan. Cause I wanna love you for good or for bad. When times get sad and when we fight. And I wanna love